Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Popit oyunu oynuyoruz. Fidget Toys oynuyoruz. Hemen başlayalım. Şimdi ben şuradan açıyorum. İlk olarak şeyi seçtim. Popit'i seçtim arkadaşlar. Popit oynayacağız ilk önce. Renkli, bakın buradan istediğiniz rengi yapabiliyorsunuz. Göstereyim ben size hemen. Buradan mor var. Lacivert. Yeşil gibi bir renk. Mavi gibi biraz da. Turkuaz sanırım. Sarı, turuncu, kırmızı, yeşil. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi ben renkli yapacağım. Hemen. Bence arkadaşlar popitiniz olmayınca bu oyunu yapabilirsiniz. Çok güzel. Gördüğünüz gibi. Arkasını da döndürüyor. Orayı da yapabiliriz. Eğer isterseniz arkasını çevirince de renk seçebilirsiniz. Ama ben renkli yapacağım. Şöyle de yapabilirsiniz hepsini birden. Çok güzel bir oyun. Böyle yaptıkça arkasını çeviriyor arkadaşlar. Ama şimdi bu dikdörtgeni yapalım. Bunu da hangi renk yapsak? Yeşil yapacağım. Siz istediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Bence güzel oyun arkadaşlar. Bu şekilde. Sesi çok rahatlatıcı. Ben şimdi susayım. Siz dinleyin sesini. Sarı renk yapalım. Devam edelim. Evet, bunu da yaptık. Şimdi şu ayıcığı yapmak istiyorum. Bunu da bu renk olsun, bu da. Böyle arkasını yapmadan hemen diğerine geçiyorum. Bu da mor olsun. Bence rahatlatıcı arkadaşlar. Turuncu yapalım. Kendisi kırmızı ya arkadaşlar. Turuncuya basınca içi turuncu oluyor. Çok güzel. Böyle yapabilirsiniz. Şimdi bakın, ben sarıya bassam içi sarı olacak. Mora bassam mor oluyor. Yani gördüğünüz gibi. Evet. Yaptım bunu da. Bakın burada ahtapot varmış. Bunu da bu renk yapalım. Bölüme geçelim. Arkadaşlar ilk önce ben Popit seçmiştim. Şimdi de şu ilk baştan başlayalım, şundan. Evet, şimdi buradan istediğinizi seçebiliyorsunuz. Alttan. Evet arkadaşlar, ben bunu seçtim. Bu da böyle bir ses veriyor. Şimdi ben zaten az ses çıktığı için ben şimdi susayım, siz devam edin. Evet, bunu da yaptık. İşte buradan istediğiniz reklam izleyip falan seçebiliyorsunuz. Ben reklamsız yapacağım. Başkasını yapalım şimdi. Hangisini yapsak? Yanındaki slime'ı yapacağım. Arkadaşlar şu üstteki, bakın. Şöyle göstereyim. Üstteki tuşa basıp döndürebiliyorsunuz bunu. Basalım, dönsün. Simli pembe. Çok güzel rengi. Bu arada hangi renk seviyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Moru da yapalım. Ben çok bundan zevk alıyorum. Bir de Popit'ten. Yeşil de var. Çok güzel. Şimdi diğerine geçelim. Şimdi bunu seçiyorum. Popit'in yanındakini seçtim.
Arkadaşlar çok rahatlatıcı. Yani hani böyle bir naylon poşet çıkar, hani onun baloncuklarını patlatırsınız ya. Onun gibi. Böyle şekiller var. Bunlardan da patlatabilirsiniz. Ben şimdi ördeği yapacağım. Çok sevdi arkadaşlar. Bu da çok güzel. Ben çok beğendim. Arkadaşlar bu oyun internetsiz. Bu arada internetsiz yerlerde de oynayabilirsiniz. Zevkli bir oyun. Bunu da yapalım. Ben bunu çok beğendim arkadaşlar. Çok bunu da oynayabilirim hatta yani. Ama video uzun olmasın. Evet. Bunları da yapalım. Başkasını oynayalım şimdi. Bunu yapalım. Bu da çok bebeksi şey. Biz başkasını yapalım. Onu beğenmedim. Şunu yapalım. Bu neymiş? Yani sesler arkadaşlar böyle düğmelerin. Biraz şey. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.